Hai guys, welcome back to my channel. Kali ini kita akan membuat puisi collection dan let's get started. Untuk puisi yang pertama ada ini soft and slow banget. Dan kedua aku ada ini. Yang ketiga aku ada ini. Mini panda ban yang warnanya oranye. Apa atau nih? hijau. Itu udah. Ini tuh packagingnya tuh ada kayak bunga-bunganya gitu, bagus. Dan kedua aku ada ini. Ini tuh kedua. Keempat. Ya, dan keempat aku ada ini. Deketin. Udah. Habis. Aduh. Udah. Yang ke next. Aku bilang next. Itu padat banget. Next yang ke-6 ada ini. Dah. Aku bilang next. Jangan next. Kamu kan lagi begini. Bujuk. Next aku ada ini lagi. Aku ada makaron. Itu udah. Aku ada ini. Ini tadi dulu. Awas. Makaron. Oh belum. Dan aku ada ini. Aku ada pin. Aku ada solo. Gimana lagi? Udah habis. Next aku ada ini. Itu udah. Belum. Maaf ya guys, banyak tangan. Ini kita yang bikin bertiga. Tapi yang satu laginya nggak mau. Dia malu. Ini udah. So jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye.